Kunjamasipktasa, jichhüruxa, akaru juttanwa, paniniw akankapta. Wali kusisität nayaxa, paninïpta ukaxa. Nayaxa parl chikatxa mä uraw pasi. Hechos, capítulo 9. Hechos capítulo 9, verso 32, liyt'apxañäni. Kunapachatix Pedrox iyawsiriraka tumpir sarkäna, ukapachaxa uñjt'anirakïnwa Lida markankiri iyawsirinakaru, ukanwa Eneas sata jaqiruxa jikxatäna, jupasti 8 marawa ikiñankatayna, such'ur nukstata. Pedrosti ukham uñjasaxa sänwa: Eneas, Jesucristowa k'umaraptayätam, jichhasti sartam, ikiñam apthapisim. Eneasasti ukspachaw sartäna, ukatsti Lida markankiri taqi jaqinakawa uñjapxäna, ukhamaraki Saronankirinakasa, ukansti nayra jan wali amuyunakap apanukusinwa Tatituruwa arkapxäna. Uk urunakansti Jope markanxa, Tatitur arkiri mä warmiw utjäna, Tabita sutini, griego urunxa Dorcas satänwa, uka warmisti aski luräwiwa pobrenakaru yanapt'irirakïnwa. Uk urunakasti Dorcasaxa usuntasxänwa, jiwxänwa, ukatsti may amayapa jariqasinxa, altu pataruwa apkatxapxäna. Jope markat Lida jak'ankarakïnwa. Pedrosti Lida markankänwa, iyawsirinakasti uk yatisinxa, pani chachawa khithapxäna, Pedroru jawsañapataki. Jank'aki jutam Jope markaru, ukatsti Pedroxa jupampi chikawa saräna. Puripansti kawkhantixa jiwataxa ukaruwa irpkatapxäna, ijma warmisti taqiniw jak'achasis Pedroruxa muyuntapxi. Kuna isinaktixa Dorcas sata warmixa jakkasinxa lurkatayna ukanak uñacht'ayasaraki. Pedrosti taqiniruwa anqaru khitsu, ukatwa killt'asina Diosata mayi, jiwata warmin uñjatasinsti sarakiwa: Tabita, sartam. Ukspachaw warmixa uñatati, Pedror uñkatasinsti qunt'asiwa. Pedrosti amparat waytänwa. Sayt'asi ukatsti iyawsirinakampiw ijma warminakampiru jawsanïna. Jakkirwa katuyxi. Ukatsti Jope markanpachwa yatisïna. Ukatsti waljanirakiwa Tatituru iyawsapxäna. Pedrosti mä qawqha urunakan uka markana qamarana lip'ichinakapa lurir Simonan utapana. Jichhürunakaxa arunakxa ist'tanwa, ukhamarakiwa ist'asaxa, jiwasaxa amuyt'araktanwa. Ukata juk'ampi, juk'ampi Tatituna jach'a ch'amap uñt'araktanxa. Kunapachatix colegior sartan ukaxa, liyiñ yatiqtana, kunats ukaxa wali askixa. Mä maestroxa, mä profesoraxa, uñt'iwa wawanakaru, ukatxa wawanakaxa niy yatkiti, profesor tuqiwa, jupanakaxa yatiqapxi, uñt'xapxarak letra, liyt'añs yatiqapxaraki. Iyawsañ tuqinxa, jiwasaxa, mawk'ita, mayjäkaspas ukhamapi amuyt'asix, kunapachatixa Tatitun ch'amapawa ukankixa, Pedrosti ukaruwa iyawsäna. Ukat yaqhip jaqinakasti Pedro parlkänxa, ukar iyawsapxän, ukat jupanakax qullata uñstapxarakïna. Chiqpachansa, Tatitur uñt'asaxa, Tatitumpi qhispiyasiñ katuqasaxa, Tatituxa jakaski naya taypinxa, jiwasanxa trukakiptipi jakawinakasax. Janiw ukampixa, maynimpixa kipkäkxiti. Janiw taqi kunasa mayaruk tukarakiti iglesiar saratapatxa. Jiwasaxa iyawsañasawa Tatitusaru. Tatitux janiw uñjktanti, jupax ajayuwa. Ukat juk'amp jiwasax Tatitur thaqtanxa, Tatitun chuymap thaqtan ukaxa, jupampi mayar tukt'ktanxa, jiwasampi ukaxa, Diosampixa, Tatitun ch'amapaxa jiwas taypin unxtasi. Tatituna jan wali jiwasanxa, jan wali lup'iwinakasa, jan wali arsuwinaka, Tatitur katt'ixtan ukaxa, jupaxa wali suma kusisit jakayarakisistu, mä k'ajkirïkaspas jall ukhama, ukasti wali musparkañawa. Janiw taqisa maya kipkakïpkiti, iglesiar sarapxatapaxa, iglesiar jutkasaxa, Biblia tuqinxa, jiwasaruxa, jiwasaru yatichistuwa Tatitun arunakapa. Kunapachatix yatiqtan ukaxa, liyt'ktan Bibliaxa, Tatituru uñt'asktan ukaxa. Ukatxa yatxtanwa Tatitux kunjamätänas uka. Diosax jakkasaxa, jiwas taypinxa, irnaqañ qallti trabajrantarakiwa. Janiw ukataktixa, janiwa ukampixa, nayrapampix uñjkiti Tatituruxa, janiw uñjksnati, janiw arups ist'karaksnati, janiw janiti utjkixa, jan uñjktan, jan ist'ktanxa, ukati janiw utjksañäni, janiw ukhamäkiti, iglesiar jutkasaxa, arunak jiwas ist'tanxa, arunak liyt'tanxa, ukataw yatxtanxa, Tatitux jakkirïtaynasa, saraktanxa. Ukatxa, kunapachatix jiwasa ukar iyawstan uka Diosaruxa, Diosax jakkasinxa, irnaqiw jiwas taypina. Mä kullakawa jikxatt'itu, ukat sarakituwa. Pastor, Estados Unidos markana casaras kullakaxax, ukan jakaski sas. Jichhaxa, kullakaxaxa cáncer usuniwa. Familiaxa, jupanakax mä reunión lurapxatayna. Ukat kuns lursnaxa, uka kullakaxa canceranipanxa, jupanakax may may parlakipt'apxatäna, qullq apthapipxatayna. Ukatxa, mä qullqi tantacht'apipxatäna, ukataw kullakapar churapxatäna, sullka kullakapar. Akampixa boleta a la cita, Estados Unidos markaru saräta, uka qullqimpisti, kullakamaru yanapt'am, ukatxa, jiwxan ukhasti kutt'anxarakïtawa sasina. Ukhama, jupan muyunakapan ukhamänwa. Ukat kullakawa, pastor, nayax Estados Unidos saraskta, kullakaxa sasinaw situ. Así saw sista. Ukatxa wal amuyt'aytxa kunjamänsa, cancerani jaqinakax kunjamas chuymapaxa. Aka kullakasti sarataynaw Estados Unidos purt'asax kullakapa ukar purt'asaxa, ukhanawa, nayaxa amuythapista, ay, teléfono churitaspana, ukat nax uka kullakampi parlt'iristata, jall ukham amuythapista qhipakiw. Ukat ukhama pasakipti, kullakaxa sullkax sarxataynawa, ukatxa kullakax jawsanituwa, ukat sarakituwa, kunjamtix Tatitux jakaskixa, uk nayax sarakta. Ukat jumati iyawsätax Tatitun chuymaparuxa, kunjamsa juma taypinxa irnaqaspaxa, jall uk nayax uka kullakar parlxayta. Uka kullaka, jilïr kullakapaxa, ukham arunak ist'asaxa, juk'at juk'at jupax kutikipstäna, wali amuykayanwa qullt'asitapaxa, ukat ukham paskipanxa, teléfonot parlasipkaktwa. Pastor, nayax wal Dios pagarsmaxa, kuntix lurta nayampixa uk. Janjamaki amuyataxat walt'kapunit, nayaxa jiwxakipunchixay sasaw säna. Ukat Biblia jupatakix jist'arta ukat parlxayta, kullaka. Na, Tatitu utjistu jiwasan Jesusax jakaskiwa. Juman chuymapatixa, Tatitun chuymapa mayacht'asin ukaxa. Tatituna chuymapax jumam chuymam mayakïxan ukaxa. Chuymamanxa, Tatitun ch'amapaxa, irnaqañ qalltani trabajirakiniwa. Ukham sasina juparuxa wal amuyt'ayta. Ukatwa jupaxa walipuniwa kutikipstan uka arunak ist'asaxa. Ukatxa qullasiwa Corea markaruxa purt'xänwa, testimoniopax churarakïna. Kunjamtix Tatit Jesusaxa qullkäna ukanak arst'arakïn jupaxa. Jupaxa llakitakïnwa, janjamaki amuyatatxa waliptirjamäkänti, pero Tatitun munasiñapatxa jupax qullatäxänwa. Ukat Corea markar purt'ani, mä testimonio luqtäna. Chiqpachansa, walja jaqinakaru waytarakïna uka arunakampi jupax testimonio churasaxa. Ukat jiwasax awtuniñän, jan yatkañän apnaqañaxa kunataki sirve. Jiwasatix jan Tatitun thakip uñt'kañäni, ukham janis yatksna, ukham Tatiturat jiwasa uñt'stan ukaxa. Jakäwisanxa, juparuxa irnaqayasktan jakäwisanxa. Kunjam qillqatasa, jichhürux liyt'tanxa. Kunapachatix Pedrox iyawsirinakar tumpiri sarkäna ukapachaxa, uñjanirakïnwa Lida markankiri iyawsiri, ukanwa Eneas sat jaqixa jiskxatäna, jupasti 8 marawa ikiñäna such'unukstata. Pedrosti ukham uñjasaxa sänwa: Eneas, Jesucristo k'umaraptayatam, jichhasti sartam, ikiñam apthapisim sasina. Ukspachawa Eneas chachaxa sarthapïna. Ukat uk uñjasaxa waljanirakiw Tatitur uñt'xapxäna. Eneasaxa, ukaxa 8 maraw ikiñankatayna, jupax such'unuksataytänawa. Uka 8 maransti, walipuniw jupax t'aqhisiskäna, paralítico jaqïnwa. Kunats jupax t'aqhisiñapänxa, 8 maraxa. Janiw jupaxa uñt'känti Tatit Jesusar, ukat jupax ukham t'aqhisïna. Pedro ukat jutäna, y ukaru sän khitïns Tatit Jesusaxa, Eneasaxa, kuna chuymapas utjxänxa, uk ist'asaxa. Entonces, Tatitutixa akan jakaski nayampiskchixa, entonces qullitaniwa, usutsa qullarakitaniwa, sänwa Eneas chachaxa. Ukham jupax amuyt'xäna, uka arunak ist'asaxa. Pedrox kunjamtï siskänxa, uka arunak ist'asaxa, Tatit Jesusaxa qullitaniwa sasaw sänxa. Chuymapanx uka iyawsañaw utjxäna, Pedrosti sarakiwa, Eneasarux sänwa. Pedrosti ukham uñjasaxa sänwa, Eneas, Jesucristowa k'umaraptayätam. Janiw jupaxa, uka arunak wali sum ist'äna, Jesusax jakaskiwa. Tatituxa qullitaspaw nayaruxa. Qullt'itaniw nayaruxa sänwa uka Eneas chachaxa. Nayatix iyawsaxa, nayatix qullitaniw säxa, chuymaxanxa irnaqarakiniwa sasaw jupax lup'in. Qawqsay, Bibliaxa walsay uñt'askañänixa. Kunapachatix liytan ukkhaxa, janiw mä historiakïkiti, jan ukachasti Tatitun chuymapat parlxayarakistuxa. Tatitutix jakir jaqïchixa, wali munasiñanipi, janit yanapt'kitanixa, narux yanapt'itaspawa. Nayaxa Tatitur iyawsasaxa, Biblia liyt'añaxa, iglesiar sarsna, Biblia liysna, ukaw iyawsañaspa, jall ukham amuyayät nayax, jisk'atxa iglesiar sarayätwa, Biblia liyrakiyätwa. Ukhama maranak pasakiptasaxa, nayax liykasaxa, nayax sutjastwa. Tatituxa, kunats jupax jiwatayna cruzana. Ukat may amuyt'xaraktxa, Tatituxa cruzan jiwawayi juchanakax layku. Cruzan Tatit jiwatapatxa, kunats jiwpach uk jan yatkayäti. Ukat mä ukat amuyt'asaxa, amuyt'twa, nayan juchax layku jiwataynaxa. Kuna chuymanïñaxas nayaxa. Tatit Jesusaxa, Si naya lantixaykiw juchanakax laykuxa. Kuns, ukatxa juchanakxasti, q'alxay katuway Jesusax apasxchix, entonces nayax janit juchanïxtxa, sitixa Jesusax nayan juchax laykiwchixa, juchaxatxa p'amp'achataxtwa, ukatxa liyiskaktwa, mayamp mayamp liyiskaktwa, qhanakipuniwa, nayan juchax layku Tatit Jesusaxa jiwatayna, waranq waranq maranakas paskchixa. Tatit Jesusatix na lantjiwchixa, janiw juchararaxti. Chiqpachasa, juchaxaxa jariqataxiwa. Tatit Jesusaxa, janit jiwkaspan juchax lantixa, janti kuns lurkaspan ukkhaxa, janiw nayax kuna jupamp lurañax utjkaspanti. Tatit Jesusaxa, 2000 qhipanxa aka uraqiru jutatayna. 2000 qhipaxa aka uraqinkänwa. Janiw khitisa amuyt'känti, janiw jupax inas jutañs amtkchinti. Ukatxa aka uraqinkkasaxa, usutanakaru qullatäna, jiwatanakaru jaktayatana, ukaw Biblian qillqata. Kunapachati uka Bibliaxa, aka uraqpacharu laktatän ukkhaxa, nayaxa Biblia liyt'ayatxa, wask'akiyat, jan wali jila alanin, ukat jan alasiñ puedkayat, ukatxa mä uru ukham pasakipkipanxa, nax alast Bibliaxa, ukat liyirakta, ukataw nax Tatitu Jesusan obrapx uñjayatxa, Biblia uñjatasaxa, Tatit Jesusaxa, jiwas lantiw jutatayna, jiwasar munas layku. Jupaxa usutxa qullaspawa, nayanx usux qullarakispawa, ukhamaw chuymasar mantixa. Jan cuando usutakchiyät, jan walt'añankchiyät, ukatxa, juk'at juk'at narux Tatit Jesusax qullitäna. Jani a vecesaxa wali sumxa katxaraktanti iyawsañxa, Tatit Jesusarux, janisay nayrasam uñjstanxa, jupa jakaskiwa, jiwas taypinxa trabajiskarakiwa, irnaqaskarakiwa, yanapt'istuwa. Cruzan jiwayatanaxa, jiwas layku, juchanakas layku. Kuns mayan yatkayät sumxa, Tatit Jesusaxa, juchanakas laykut jupax jiwchixa, ukax chiqpachapunichixa, janiw juchanixti. Ukham sasaw lup'ta. Tatit Jesusax jiwiwa, juchanakax layku, kunats nax juchanixax. Naya laykuxay t'aqhisiwaychixa, janiw juchanixti sasaw sista. Nayraxa perdón walpin arnaqasiyatxa. Tatit Jesusaxa juchanakax layku jiwatäna, ukhamasti janiw nayax juchanixti sarakiyätwa. Taqi juchanakax, taqi jan walt'añanakata juchanakxat jupa jiwatayna. Kunapachatixa ukham ist'awaytxa, uka yatiwayt Tatit chuymap uñt'xasaxa, kunjams nan chuymaxan trabajina, Biblia liyt'kasaxa kuns katktxa. Jesusax cruzanxa jiwataynawa, jiwasan juchanakas layku. Nan juchanakax laykuti jiwchixa, aka Bibliatix chiqpachapuni, janiw juchanixti sayätwa. Tatit Jesusaxa jiwasan juchas layku jiwatayna. Chiqa nayaxa, chiqa aski jaqixtwa. Wali muspkañawa ukanak liyt'asaxa. Kunapachatixa Tatitu lup'iwipar jak'achasta ukkhaxa. Lup'iraktwa, pachpa pensamiento ukanxa amuyt'xaraktxa. Ukatxa Tatit Jesusaxa qullatänaw mä usut jaqiru. Nayax luriristi jupax lurchi ukkhaxa sayätwa. Ukaw chuymaxanx utjäna. Tatit Jesusatix nayan juchax layku jiwchixa. Nayaxa chiqpachapuniwa nan juchaxax p'amp'achatarakiwa. Wawanakampixa, nayraxa, nan wawanakaxax jisk'anakaskänxa. A veces restaurantenakas manq't'apxarakta, papá, alt'arapitay uka akas, wal wawanakax munapxi. Chiqpachansa manq'apxänwa, kusisitapxarakïnwa. Mä uruxa, Daegu pusan uksaruw sarawapta wawanakampi. Ukatxa taxiru sarxatsaw nanakax sarawapta estacionkama Ciudad de Degotxa. Ukat choferur jist'ta. Qawqhasa pasajexa, estación trenakama qawqhas, 1 dólar situwa. Ah, walikiwa sistu. Nayaxa 2.50 pagaxa, 2.50raki, Yungu, jumax 2.50, Unso, 2.50raki, aka phuqhatakiwa puspachan pagañäni, sawa situ. Uk nax arsta. Ukat wawaxax situwa. Jupax walipuni uñkatitu. Janiw jumaw taqpach pagañamax, sasawa situ. Jumaxay taxir sarxatstax. Nayax kunat pagañax sutki. Jumaw papá pagañamax situ. Kunats nayax pagañaxax sasaw. Jumax awkixastaqay pagañamawa situ. Uka taqpachaw nayax pagawaxt. Uka pachparakipï, ukhamaxaya. Wawaxa yatiwa, yatiw nayax pagax taqpacha. Wali iyawsañan jaqiwa. Jupasti wali suma ministerio aptaskarak wawaxaxa. Ukhamaw Tatitu Jesusar iyawsañaxa. Wawaxa manq'ki ukax janiw jupax lup'kitixa, jupa pagañapa, jupax yatiwa que nayaw paga ukxa. Jumaxay manq'sta kunas na pagañaxa. Ukat ukham sañan, nan awkixastaxay juma pagañamaxa, sasaw sapxituxa. Ukhamawa, larusipta, ukatxa nayapuni pagaskaraktxa. Ukham wawanakampis parlakipt'astan ukaxa, chiqpachapuniwa, Dios awkisampix parlaraktanxa. Ukatxa papá saraktan. Papá, t'ant alt'arapita sisna. Galletanak alt'arapit Dios. Helado. Ukham sisnaxa Dios awkisaruxa. Ukat jupaxa kusisitaw jiwasarux churistaspawa. Jiwasaxa Tatituru iyawstan. Kunatakirak jiwastat, jupaxa, jupawa Dios awkixa, Dios awkix kamsisa. Kunapachatix Dios awkixa, wawaxax, Dios abuelito saspatixa, janiwa. Ukat Diosaru jiwasax iyawstan. Janiw ukaxa teoríakikiti. Mä jaqha jaktayiwa Diosaxa. Mä jach'a ch'amani Diosawa. Kunapachatix uñt'tan jupa Diosaru, ukatxa iyawsaraktan, kuna jan walt'añs utjki, ukhanaxa janiw puedti askicht'aña, Diosaru art'tana, juparakiw askicht'araki. Jiwasanakaxa. Diosaruxa wal Dios pagarañasawa, iyawsaña uskustu jiwasaru ukata. Wasayp'uxa. Esposaxa usun mä juk'it ust'ataw jikxatasina, hospitalaru apapta. Ukat, ukham amuyataxt wali ukhamjamakixänwa. Ukatxa wali jayp'u tuqiru purjani. Ukata janir ikkasa jupar uñkatta. Ukat nay usutjamakïtwa sän jupax. Ukat alwataruxa jawsanipxituwa. Hospitalaru sarañ muni, esposa, ukat nayax hospitalar apxarawayta, autot apxatawasin. Ukat nayaxa lurañanak utjan mistawayxt, ukat internatäxiw. Amuyataxt wali ukhamakïskänwa. Ukat utaru jutap apanipta, ukat juk'amp usuntxäna. Ukatxa doctora jilanakaxa, ukanakax hospitalaruk apxañän sapxänwa. Ukat pusanaruw nax sarax sis. Jani hospitalar sarkäti sayätwa. Jani sark doctornak ukankaski, jani kunas jan walïkaspati. Kunapachatixa, Ukat phusan sarisixa kutt'anixa, desayuno wakt'ayani, ukat walikixaniw sasa. Jiwaskamaxa. Jesucristor jiwas uñjtan, jiwasax juparu alkatañan, jupat katthapisiñan, jiwasax ukhamaxaya. Diosaxa wali ch'amaniwa, janiw uñjktanti. Kunapachatixa aka uraqinkan ukkhaxa, Tatit Jesusar uñjayätan, jichhax alaxpachan qhiwan jichha uñjañ puytxtanti, Diosawa. Ukat jupampix qawqtï munktan uk parlsnaxa. Jumanakaxa. Janisay Diosar uñjapkchistaxa. Biblia liyt'asaxa. Ukat jumanakax iyawsapxarakismaxa. Tatitur iyawsañaxa. Ukat ofrenda churapxäta, tantachawir jutapxäta, ukham kipkäkiti. Kunapachat usutäktan, kuna jan walt'añanak utji uka, Tatitun waxt'äwipasti, wali ch'amaniwa, jiwasaxa Tatitun yanapapxa, jikxatsnawa. Kunjamatixa Eneas satänwa, mä chachaxa 38 marawa such'unuk satäna. Pedrosti ukham uñjasaxa, sänwa Eneas Jesucristo k'umaraptayätan, jichhasti sartam ikiñam apthapisim sasaw säna. Pedroxa, janiw Eneasar qullkit jupaxa. Pedroxa, Tatit Jesusam chikt'ataw sarnaqäna. Tatit Jesusaxa Eneasarux qulliwa. Kunsa Pedroxa sixa, Eneas, Jesucristo k'umaraptayätam, jichhasti sartam ikiñam apthapisim sasaw säna. Eneasasti ukspachaw sartäna. Janiw Tatit Jesusax munkiti juman usuntatäñamxa, qullätamwa. Kunjamsa Eneasax qullasxäna uk uñist'ayixa. Janiw Pedrotix wali ch'ikïk ukatï uk parlkänxa. Tatit Jesusaru jupax uñt'äna ukat parläna. Tatitux ch'amaniwa. Usutaru qulli. Kun taqi ch'amaxa, jupapaxa phuqasiwa, kunapachat iyawstan ukaxa. Aka such'u jaqixa, walja 38 maranaka winkt'ataskän such'uptata. Usutänwa esposaxaxa. Ukatxa ukhama, akhamaw säna, janjamaki munkayät ist'aña. Usutastaxa ikiñanak winkam, uktisaxa, jupax llakt'atäxaspaw ikiñana. Warmirakiw, ukat amthapisiw. Ukatxa nayamp ch'axwañ qalltixa, ukat nar sarakit, uka kunati paskän ukanakxa, warmichixay. Usutayät jumax jan yäqkistati sitaspaw. Mä chachaxa warmipi jakañapxa. Janiti mä warmi jakas, jani kunas askïkaspati. Amuyataxatxa llakitjama ukhamakisnaw. Warmixa, wali chacharux ch'amanchi. Alwatax sartana, ukatxa apapta. Janiw wali jan walïkänti. Doctoranak jutapxi. Ukatxa walispa askispawa, hospitalar apatax qullasispa sasin. Ukat pusan sarañaxän, mä uru, walja urunakpachaw sarawayta. Ukat kunapach jutanixa, ukat nar katuqitani wali suman, ukan jakañaxa mä matrimonio taypinxa, kunapachati casarasta ukaxa. Walipuniw nax esposaxarux sientiyät, caracterapa, jupax yatwa, kunjamäkiti jupax ukxa. Kunapachati Jesusar uñt'tanxa, Tatitur ukhamarakipi jiwasaxa, yattan kunjamas Tatit Jesusaxa. Janiw mä esposkipakïkit Tatit Jesusaxa. Esposaxa mä warmiwa. Wali edadanixa, mä wali edad taykitäxarakiwa. Janiwa kunjamäkänti tawaqu ukhamäkxiti. Naxa esposaxar uñt'kta ukaxa. Phayani uk lurani, ukhamaw jupax lurani, sayätnaxa. Tatit Jesusar iyawsktanxa, ukax janiw mä esposkipäkiti. Tatit Jesusaxa ch'amaniwa, khuyapt'ayasiñaniwa, wali ch'amaniwa. Jumax jan walt'aña utjktaxa nayaru makhatanima, nar alkatita, na ist'axmawa sistuwa. Yatichiñatakixa, kunjamsa Tatitu Diosaruxa jiwasaxa achikt'asnaxa, kunjamsa alkatsnaxa. Kunapachat jan walt'añ utjixa, ukaxa, atipt'asirjamaxa, jani juk'amp urtanwa, amuyataxat janjamakiw qullasktanti. Chiqpachansa, jani uñjktanti, jupaxa trukakipiw chuymasxa, wayqasistu jiwasaruxa, irptarakistuwa, irnaqarakiwasta taypinxa, ch'amancharakistuwa, khuyapt'ayasarakistuwa. Kunapachatix ukhamawa Lida markan jakkasaxa, ukaxa 8 maruw jupax usunukstatanxa, such'u jaqinwa. Pedroxa ukankaskiwa, Eneasas ukankarakiwa. Janiw, jupaxa Lida markan jaki. Ukanaw jikthapti Eneas chachampi. Eneasaxa ikiñan winkt'atäskanwa. Ukan Eneasaxa jaqiruxa jiskt'äna. Jumaxa yattati, kunsan yatkta sän maynixa. Jumax janjamaki Jesusar uñt'ktati. Tatituxa qulliristamwa usumatxa. Jesusa qullitaspati, 8 maraw nax such'unukstatäxta. Qullitaniwa, qullätamwa. Kunjamran nar qullitaspasti. Janiw uñkatti Jesusaruxa, akankaskiwa, jumax iyawsam. Jupax irnaqañ qalltan trawjiniwa. Nayaxa iyawsañaxat qullitaniw sañatakixa, ukhamäniwa. Wali facilakixaya. Ukat Eneasaxa Tatit Jesusaru iyawsäna, ukat qullatäxänwa. Nayax janiw Eneasäkti, naya muykuptatax naya qullasiraktu. Como Tatit Jesusan sutiparux walja jaqinakaw qullasixa. Tatit Jesusaxa wali askiw qullañatakixa. Awisaxa t'aqhistan, janiw doctorax qullañ puedkit, Tatit Jesusaw qulli, ukat juparux wal Dios pagatan Cristoruxa. Entonces, jupa Tatit Jesusatixa qullakispa usunakapxa, jan ukhax doctorachispaya, janiw ukhamäkiti. Jupaxa wawapat uñt'asiñ munistu. Jupaxa jiwasarux taqikuna churarakistu. Jupaxa muniwa jiwasampixa wali mayar tukt'atäñasa. Diosax wal munistuxa, ch'amap churistuwa. Kuntixa jupaxa yattan bendecistu ukxa, kuna jan walinakats irpsustu ukaxa, kunapachatixa Tatitur art'astan, chiqpachapuniw qullastanxa. Chiqa, ukhapach qalltanxa, Diosax kunjamarak nar qullitaspasti sarakiyätpi. Uka Diosarux uñt'xtan juk'at juk'at ukaxa, awisax inas t'ukjamakirak sarnaqarakstana. Nayaxa 80 maranixta, na wali askisktaw, wali suma k'umarakitaw sapxitu. Nayraxa juk'amp k'umarayätwa. 10 mar qhipaxa wali sumayät. Jichhax p'iqis qaqantata. Ankuan juk'a ch'iyar utjanxa, colorax may mayaxa, nanxa jupanxa llikiw uka janq'u, ch'iyaraki ukaxa qhanaraki. Jichhax llakitatati, ukax mä sawkakiwa. Tatitusax jakaskiwa. Iyawsañ tuqixa, Tatiturux uñjtanwa. Jupaxa irnaqiwa, qalltanxa ukhamapï. Jan walt'añanak utjixa, Tatituru iyawstanxa, jupax qullt'itaniwa. Ukatxa jiwas taypinxa, uka fe utji, uka iyawsañax walt'ata utjixa. Tatituruxa, walpiniwa nayaxa oracionan mayta, y walja jaqinak qullasir uñjaraktxa. Janiw nayax qullañ estuditkti, janiw doctoratak estudikt, jan ukhamächasti, Tatituruk iyawsta, Jesucristo nampiski, uka iyawsañampikiwa, qullat uñjasta, jaqinaks uñjarakta qullasiri. Ukat aka jilaru qullaniwa, uka iyawsañaw utji jiwas taypinxa. Pedroxa siwa Eneasaruxa. Ukatxa sarakïnwa, Eneas, Jesucristo k'umaraptayatam, jichhasti sartam, ikiñam apthapisim sarakïnwa, ukatti Eneasaxa sarthapïnwa. Janiw Eneasaxa Tatit Jesusampixa ikikthaptkänti. Tatituxa Jesusaxa munasiñawa. Jupaxa 8 marawa t'aqhisiskänwa, jupax such'un ukstatänwa. Tatit Jesusax qullätamwa sänwa. Iyawsama sasaw sänxa. Jumax arsuma Tatit Jesusax qullitan y qullapunitamwa. Ukawa Tatitur iyawsañaxa. Maynix kantiwa, himnonaks kanti. Janisay Tatituruxa, jan Tatitur iyawschixa kuna, parlaskpansay kuna, jan iyawsasakixa, entonces janipi lurkanitixa, pero jiwasasti, khitiskpansaya mayinixa, luriwa, y qullarakiwa, yanapt'arakiwa. Jupax jan walinaksa, jan walinaksa, q'al sumacht'ani, jall uka iyawsañanisaw jiwasaxa. Qawqhanisa anchhita jumanakax kamsaptasa, jumana jan walt'añanakamaxa askichanixaya. Umati mayak yant'atax wali iyawsañampixa uñjataxa, Tatitux kunjams qulli, kunjams askicht ukarut iyawsas uñjataxa, ukampi, ukhamaw jakawimanxa sapa kuti utjani. Jiwasaxa kunapachatix jan usutañäni, jan walt'añankañänixa, Tatit yanapt'it sañänixa, nayax q'ala t'aqhisiyatät sañänixa, jiwasaxa janiw ikiñankiristi, janiw paralíticokiristi, qullt'asitay sañänixa, jupax phuqhapunini. Eneasasti, Pedron arup ist'asaxa, a Tatit Jesús qullañt munitu, iyawsänwa, ukchpachawa sarthapïna. Ukatsti, janixay Tatituruxa uñjañ munksta, awisaxa, ukhamakiw ist'tana, janiw ukat iyawstanti, ukat ukhamakirakiw iyawsañasaxa. Jupaxa, askiw, jupaxa wali sum yanapt'istuxa, kunapachati iyawstan ukhaxa, jumanakax yatipxañamawa. Jumanakax iyawsapxañamawa, uka lurawinakaparuxa. Ukatxa jupaw nayarux qullt'itani, uka chuymaniñasawa. Jumampi, Jesucristo mä chuymarukiw tukt'añapax. Ukat Tatitu jakkasaxa, irnaqan trabajiñ qalltarakini. Kunapachat alaxpacha sartanxa, jiwasax juchanakasat apaqataw sarxañasa. Walispänwa, jan juch lurañaxa, pero juchx lurawaytanwa, jani jiwaspachaxa jariqasnat juchanakasatxa. Kunsisa Biblianxa, janiw ukhamäkit. Tatituw jumaruxa yanapt'iristam, jariqaspaw, kunjama. Jumana juchanakam laykuwa jiwawayi. Juman juchanakama chhaqataxiwa, jariqataxiwa. Tatit Jesusax munituwa. Janir naskipantixa, janir nayaxa naskt ukhatpach perdonataxayatxa. Ukhamati iyawsañ utji chuymas manqhanxa. Khitiskpasa. Lunthataskpansa, k'ariskpansa, kunakas thaqhiskpasa. Tatit Jesucristo q'umacht'i aski tuqt'ayi, Biblian ukham qillqataxa. Jilatanaka, Kuntix janiw akaxa teoríakïkiti, jan ukasti nayax jaktwa, ukhama iyawsañampi, iwñjaraktwa, kunjamasa usutanakax qullasi, jachaskirinakas chuymachataraki, aynacht'atanakas wayt'ataraki, nayas uka pachparakiw qullat jikxatasiwaytxa. Tatitux jakkasaxa, Biblianki uka Jesusaxa, janiw Bibliankakitaynati, nan chuymax taypin jakaskatayna, naya taypin jakaskatayna, trabajiskarakitäna, Tatituxa ukhamawa. Taqi juchanakaxa jariqatätayna. Na cruzan jupax jiwawayi, nayan juchanakax layku. Janiw nax juchanïxti. Nayaxa chiqpachapuniw alaxpachar saräxa. Kunapachatix ukham amuyt'ktanxa, ukpin iyawstan ukxa, Tatit Jesús kunaska luraspawa, wali muspkañanak jiwas taypinxa. Jakan churistu, ukat jupaxa, jakkasawa, cruzan jiwawayi, ukat jiwasampixa qhispiyawayistu. Janiw waxt'äwix utjkänti jiwasanxa. Tatitux jakaskiwa. Ukata wali kusisita, uriri, cantiri, ukham juttanxa. A veces ofrendaraktana. Uka fempi, uka iyawsañampixa, jaktanwa Tatitumpi. Kunapachatix iyawsañanïtanxa, kunapachatix jaktanxa, chiqpachapiniwa Tatituxa, jiwas taypinwa trabajiski. Pedro janiw ukhamäkänti qalltanxa. Mä chawlla katur jaqikïnwa. Mä uruxa Tatit Jesusampi jikthapti. Ukat qhispiyasiñ katuqi. Ukatxa Tatitun chuyma jupax uñt'atayna, Tatit Jesús kipkakiwa, jupaxa jakxäna, uñjxarakïnwa. Ukat jupamp chikt'at sarnaqkasaxa, Tatit Jesusaxa alaxpacharu makatxi. Pedrosti aka uraqinkaskanwa. Pedroxa Jesusana ch'amapampix usutaru qulläna. Ukaxa, jupaxa wal Tatit Jesusat parlañ qalltäna. Tatituxa, Jesucristoxa alaxankaskiwa, alaxpachankaskiwa. Jiwasatixa Tatitun Diosana arunakap iyawsañan ukaxa, uka pachparakiwa Diosaxa jumanak chika irnaqarakispa. Diosatix usutar qullchixa, jiwasax qullaraksnawa. Jupax qhispiyichixa, jiwatar saktaychixa, jiwasax luraraksnawa. Kunapachatixa ukaxa jiwasan jakäwisanxa luraspawa. Janiw khayanki uka Diosäkiti, jan ukasti jiwas taypinka chuymasanki, Diosax trabajiwa, qullistuwa, yanapt'istuwa, waytistuwa, irpistuwa, kusisiñ churistu, munasiñap churistu. Kunapachatix Tatitur iyawstanxa, nayax pastorkiptawayta ukaxa. Nayaxa Tatitun munasiñap katuqawayta. Nayaxa chiqpachansa, nayax lunthatasiyät, jan wal lurkayäti, k'arisiyätwa. Tatitun ch'amapampixa, jupaxa nampix juk'at juk'at irnaqaskäna. Nayax Tatiturux walja jaqinakaru irpkatta. Kunjamsa Tatituxa irnaqaspa mä jaqin uk uñacht'ayta. Yaqhipax wali iyawsañanipxiwa. Wali jach'anakan trabajispa ukxa. Uk yaqhipasti iyawsañapax wali jisk'itakirakiwa. Taq kunas qhanaxa. Tatit Jesusaxa jupkipkak tukt'ayañ munistu. Tatit Jesusaxa jiwas taypinkaskiwa. Nayax iyawstwa Jesusaru. Jupax wali sumanak luri, nax lurarakiristwa. Juparuw nax alkatta katt'ayasirakta. Janiw jumanakax yaqha kast jaqiptati. Jumanakasti mä jisk'a Jesusapkasmas ukhamäpxaraktawa. Tatitun ch'amapax jumaruxa irnaqarakini juma taypxa. Kunapachatix arunak qhanañchätax waljanirakiw katuqapxani qhispiyasiñxa. Walini, kunapachatix qhispiyasiñ katuqapxa wali kusiñäniwa. Kunjamti urapxätaxa, usutanakax qullasipxaniwa. Jan walt'añankapxät ukaxa, uruy arumawa, tantacht'astana ukatxa, arumax tantachastanwa, jaqinakatak mayiñataki. Ukax reunión de oracionanxa. Ukatxa janiw jikthaptañjamäkänti. Internet aqtayapta, ukatxa nanakax orañ qalltapta. Walja jaqinakawa, jupax waxt'äwis katuqt'awapxaraki, chuymanakapansa, wali kusisitäxapxarakïnwa. Kunjamsa Diosax jiwasaruxa yanapt'istu y kunjamsa jiwas taypin jakaskit, Tatitu uk nanakax sientipxayätxa. Ukatawa aski Tatitur iyawsañaxa. Kunapachatix Tatitu jakaski jiwas taypinxa. Tatituxa mä jach'a obra luraspa jumampixa. Kunapachatix walpin suma uñt'xapxä Tatiturux munañän jiwasaxa, jupar katt'asiñäni, mä confianza utjan juparu. Ukatsti Tatituxa uñstiwa juma taypinxa. Diosaxa trabajispawa Jesús taypina, jumanak taypinxa. Kunapachatixa orapxätaxa, Tatituxa, ukaxa iyawsanïtamwa, katuqätam oracionamxa. Uka Eneas jaqixa. Jupaxa, such'u jaqïnwa, janiw sartañ puedkänti. Ukatsti, ukat thaqhiwa, Jesucristor, Pedrost siwa. Pedrosti akham sänwa. Eneas, Jesucristo k'umaraptayätam, jichhasti sartam, ikiñam apthapisim. Eneasasti, ukspachawa sartxäna. Janiw jupax sartañ puedkänti. Kunapachatix Jesusat parlxay Pedroxa. Jesusa qullitaniti, nayax sarnaqäti, a ver, sartächa. Ukhamaw sarthapïna y sarnaqañ qalltäna. Jiwasasa, uka pachparakiwa. Jiwasaxa, iyawsaniñasawa. Kunjamsa walipin, wali suma jach'a obranak lurpachaxa, Tatitur jak'achastanxa, uñstanwa Tatituru, kunapachatix Tatitur uñst'aytan jaqiruxa, jupanakax trukakiptiwa. Tatitu nayraqatanxa wali kusiskañawa. Mä uruxa. Eneasaxa jikthaptiw Jesusampi. Jupaxa trukakiptawayiwa, jupax paralítico such'uskänwa, jupax trukakiptawayiwa, Tatitum jikusisaxa sartiwa, uka jan walt'aña, uka such'uptatäñaxa tukusxänwa. Ukatxa jupaxa jakañ qalltänwa Tatit Jesusampi. Jesusax jakaskiwa. Tatit Jesusax munistuwa. Jiwasanakaxa, jiwas layku cruzan jiwaway, qhispiyawayistu, q'umachiwayistu. Kunapachatix iyawsätax chuymamanxa, irnaqaniwa jakäwinakamanxa. Waxt'äwisti, jumanakaxa katuqapxasma uka waxt'äw, Dios pagara.